Hi luai. DSP Idol a ding a la kidemna pa ding hi lian in a sanggam pa hi. Hi nam thei le zong maw, nopna uai zong maw. Hi a kisamte maw, nang lam panin a kipulakna khat maw. Kimeihsetna khat hong nei dih o. Tua ciang bang de hi Idol a, DSP Idol a lunglut maw, cih khawng ahi zong maw, nang lam panin a hong sung khia ziahziah dih o. Masa in a kei i kimuh theih lungdam maw. Nena kei ka min pen Zo Nun Sang. Zo Nun Sang. Ciang min pen hau bilbel in a. Kei ka pa Mizote hi na, ka nu pen Zomi maw. Hi na, ka pia hi na. Pen Zo min zong nei, Mizo min zong nei, ka hih ciang a. Ka Mizo min pen le na kong gen Zo Nun Sang. Tua ciang ka Zo min pen Pau Khan Tuang maw. Pau Khan Tuang maw. Hi na. Tua ciang a ken bang khat a zong John Tuang. Ka stage name a kong koih pen John Tuang ci na koih na. Tua na na. Hi na, tua ciang ka khan ka pianna le ka khankhiatna pen Ciau khua maw. Ciau khua hi na. Ya, i nu le pa Ciau hi tak a om ngiat maw. Nau pen, sanggam unau pen. Unau pen li. Li pha. Nang a u pen. Tua ka kihel masa pen na ding. Mizo kidemna zong pa ngei lo. Mizo la dawng bangzah khawng na thei dia? Mizo la lian bel tam peuhmah mah. Na thei, na thei maw? Tua le Zomi la na thei tam hia? Zomi la zong sa ding a sawm hi na, a sawmna hi le. Mang la tawh, Mizo tawh, Zomi tawh ka kah thei le Falam la zong sak sawm lai. Falam la zong thei lai maw? Falam pau zong thei lai maw nang? Tawm ci luk bang thei na. Pawlpi e le? Pawlpi pen kei EBC maw? EBC. Kum engzat ngoi? Kum engzat ngoi nge ni tawh a? Kum 25. 25. 20. Mizoram ah nge ngai em? Kawl siam, Kawl ṭawng. Kawl hi ka ṭawng thei a, ka siar thiam lo. Thiam lo. Oi, ziak thiam lo. I school lo a ti khan. I school lo a ti khan ia. Hei le hi lai a DSP Idol in tisiakna Zo Nun Sang a lo tel ve dawn a. Hei le tunah hianin DSP Idol season 2 a Idol neihna tura tel ve turin ka hming ka pe a. Khawngaih takin ka ṭhiante, Mizo mipuite pawh ni se, min lo hlutpui ve a, min lo thlirpui turin kan ngen che u. DSP Idol hi Mathla ni 15 aṭanga ṭan tum a nia. A theih chuan heng kan video te hi khawngaih takin min lo like a, min lo share sak tur cheuin kan rawn dil cheu a ni. Ka lawm e.